Nag-drive si Nono. Ho. Kala mo marunong pilingon. Sige, patakbuhin mo. Marunong yan. Ay, gi. Oh. Nabundol niya yung bakal. Oh. Saan ka na? Iikot lang yan, oh. Iikot lang yan. Diyan lang yan, oh. Hanggang diyan lang yan, oh. Diyan. Sige. Sige. Guys, nagpa-practice yan, guys. Nagkar na sa recto kami, guys. Yan eh. Oh, dyan lang yan, guys. Ayan lang. Yan, dyan lang yan. Adik yan. Diba? Dyan lang yan. Sanay sa single, o gatukod eh. Sanay sa single, umaapak yung paa sa simento.